pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa Tuya Gabos, medyo malipot-lipot ang klima. Hinugot po kan bagyo na si Bebingka. Ang habagat. Inda ko tabi kung nasa loob na kan teritoryo kang Pilipinas si Bebingka. Di man po ito matama sa kadagaan. Biyernes ngunyan, Viva Señor Santo Cristo 13, taon 2024. Pasalamat kita kay Señor Santo Cristo. May misa po dyan alas 5:30 hapon sa Mission Church sa Barangay Dapdap, kan Legazpi. Igo man po nin Señor Santo Cristo dyan mismo sa Daraga, Santo Cristo kan Daraga. Kami po giraray minataon nin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia, kasabay dyan ang paglaom na iguana po nin marhay na resulta so sa tuyang maghapon na paghinguha, pagsakripisyo, pagtrabaho asin iba pa. Sa paagiyan kampadagos niya tong panarig asin pangaji pakimaherak sa mahal na amang Diyos. Bicol Target na tabi. Nag-iimbitar na mag-iriba-iba man kita sagkod alas 5 ang hapon katuwang tadyan sa luwas si kumpadreng Jimmy ang samuyang chief reporter, pareng Al Armario, kumpadreng Jomar, si Joshua Bino, si Karen Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata, sa control technical ang samuyang chief tech mismo Ramir Bunjing Tanay the Big Man. Diyan sa AM Band, mantang sa newsroom ang celebrator si Angel Mustaza with Jen Matthew Balyeran. Siyempre sa panginutian asin supervision ni News Director Mardela. Sa production asin sa social media platform si Madam Shaleron, katabang ang tropa diyan sa newsroom with Jimos Barrios. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon from the Philippines. Hali dyan sa mga nag-arantabay sa DCGB News Online sa Facebook. May mga istorya kita tulos dyan sa luwas, aramontaan bit-bit na informasyon ni Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon, Sir Tio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa bareta niya to, wara sa prioridad ngunyan ni Acting Legazpi City Mayor Bobby Cristobal kung ano, Sir Tio, ang magiging yaman direksyon pag-abot kan taong 2025. Sa pahayag ka na Acting Mayor, sigun sa iya, onra para sa iya na magserbi bilang alkalde kan Legazpi kung kaya iyo mo na inian sa iyang focus sa ngunyan. Si Cristobal kaya sirpiyo kung matandaan tapos naman ang sa iyang termino bilang vice alkalde kan syudad kan Legazpi. Nanguguntaan pahayag ni Cristobal. As I have said earlier, that's not my priority right now. Mas gusto ko po gibuhon mo na sa trabaho ko, and it is an honor to be given an opportunity to serve as mayor. I don't want to waste it just because of election or politics.
Aha. Yes, Sir Pio, naging pahayag ni Cristobal, asin kung matatandaan, nagpuon kasudma, so pagtuko kay ni formalmente bilang acting mayor kan syudad kan Legazpi. Roger, sige. Yan tabi, Sir Pio, dagdag na impormasyon. Joshua Pino, DCGB. Salamat, Joshua. Sa istorya hali dyan sa luwas, so pahayag ito kaso hapon sa press conference immediately after na mag-asumir si acting mayor Bobby Cristobal. Yan. Kung pag-isipon Chief Tech Ramir, magayon an istorya politika ni Bobby, ni Vice, ngunyan acting mayor. Ta ngunyan baga ang ultimong turno de opisina niya basado duman sa local government code na tulong termino maximum pwedeng mailhir asin magserbi ang sarong lokal na opisyal, gobernador, vice-gobernador, kinatawan, city mayor, city vice mayor, sanggunian, lungsod, or city o kaya municipal mayor, municipal vice mayor, sanggunian bayan as the case may be. Ilingon mo, magayon ang kunya kan istorya magikitang hypothetical muna if ever na diretso ang suspension ni Alcalde G. Rosal, Chief Tech Ramir, kunday makakuanin remedyo legal ang grupo ni Mayor G. Rosal na pugulan ang inimplementar ng suspension order. Halimbawa, madiretso yan for 1 year. Gustong sabihon, Chief Tech Ramir, matapos ang karera politika ni Bobby na Cristobal, acting mayor, bilang mayor. Ano, Chief Tech Ramir? Di ba? Bilang mayor. Kung dai maputol ang suspension order na efektibo ngunyan kay Mayor G. Di ba? Oh. Matapos ang sa iyang karera politika, kung dai na siya mag aim for higher elective office, pero maski pa magkandidato siya, it will be written in history na natapos ang karera politika ni Vice Mayor Bobby if diretso ning suspension ni Mayor G sundo next year. Ta next year baga ma-eleksyon Mayo. So Mayo nangangahulugan nag-eleksyon kita, suspendido pa si Mayor G if ever day sina makakuha in the interregnum. In the meantime, pagpupugol kan suspension order sa iya. 'Di ba? So matapos ang suspension ni Mayor G next year of September. Ta September baga take effect so sa iyang suspension upon assumption man ni Bobby Cristobal, acting mayor. So matapos ang karera politika ni Bobby, mayor. Nagpoon kagawad, naging vice alkalde, naging alkalde. Warang gastos. Ano tabi amigong Bobby? Pigapunan ko kasubago si acting mayor Bobby Cristobal pagkaaga. Kundi sa buto niya to na kunyan iyan, preoccupied ang lalaki, si amigo. Tagol siyempre ang mga asikasuho niya dyan, paperworks, administrative functions, gabos-gabos. Okay, kasuhapon, na parte kan pahayag yan ni Mayor Bobby na one at a time. Gigibuhon ko na ngayon trabaho ko bilang acting mayor. Kung matapos naman agad basta sure matatapos ang turno ni Bobby, matatapos ang turno niya, mayor siya. Ay, nakatabi. Sige, amigong Bobby, mayor, acting mayor Bobby Cristobal. Yan. Congratulations sa imo ta. Kunyan ka, yaong ka dyan kunyan sa opisina kan alkalde. Kumusta daw si amigo man na Oka Cristobal, dating director man, halang ka ang pwesto man dyan, assistant director gay dito, ay nagdirektor ba si Oka na Cristobal kan DPWH? Gari iyo di ayos tabi. Acting Mayor Bobby na Cristobal, matapos ang sa imong karera politika, nakumpleto mo so kunyan, so sa imong tulong turno baga,
alkalde ka kan Legazpi. Ano tabi, mabuhay ka. Ngunyan, pinaghalat-halata pa, so development man kung sisay an matukaw bilang vice alkalde acting. Yan. Sa Legazpi, bakante baga ang puwesto. The next question is, kung iipnuan, sumababakante man na pwesto sa sanggunian panlunsod, it being the fact na halimbawa may mag-asumir dyan na halin sanggunian panlunsod, kung bakante ito, considering the fact na ining si Mayor Bobby, buda kung si Sayan matukaw dyan, na vice alkalde, is in an acting capacity man sana. Yan. Ano daw, pwede man maipnuan ang mga magiging bakante sa ibaba sang kuni ang panlunsod kung magkuanin kunya dyan ning masalida kay sa pwesto ni Bobby as Vice Mayor sa sangguni ang panlunsod. O ano yan, masalida ba manumbrar ba ning kagawad acting city councilor? Ayan. Hindi ko sa natabi that remains to be seen. Ano diyan sa kunyan sa ano ini sa ining kunyan iyan oong ano ini sanggunian komposisyon yan sige tabi yan yan do kay kinapotan sa sige tabi di tabi ha di halat-halaton sabi nga ni komo na sa kunyan sinda ang poder na pigakaputan ngunyan ang otoridad na pigakaputan ngunyan ni acting Mayor Bobby is in an acting capacity kunyanan he will be working in a limited jurisdiction kumbaga ang sa iyang poder is limitado basado duman sa limitasyones na pinag-iimponer kan lay na dapat na i-ehersisyo sana nin sarong acting mayor as compared duman sa full-fledged na alkalde. Tabi. Di ko nga ning kaputan kung sa laog ning 30 dias day makakuan nin favorable decision man sa Mayor G na putulon ang pag-implementar kan suspension order. Diretso na as full-fledged mayor si Bobby. Yan ang mga hapotatabi interesado man ang publiko ang ngunyan digdi sa siyudad nin Legazpi. Yan tabi di yan po muna ang sitwasyon yan. Bakit sa mga masunod na aldaw makauronta na si Vice Mayor na kaya si Acting Mayor Bobby kasubago pinag-apudan ko day nagsimbag we acknowledge na busy yan na todo tabi nagtuma posisyon pa sa namang baga. Yan. Sige. So nagharapot duman sa kamugtakan kan panahon as of the very latest tabi, day man yan matama sa tuya sa kadagaan an bagyo. Duman sa pinakapuro kan Luzon sa corner tip, right corner tip kan teritoryo kan Pilipinas, an kunyan, an sitwasyon kan bagyo tabi. Diyan sa sa tuyang pagsusubaybay ka ining bagyong si Bebingka. Yan. Bata kung maglaog na sa Pilipinas apod Ferdi. Yan. Berde baga ngunyan ni Marcos. Bongbong Marcos berde ngunyan kaya baga akap sabay-sabay ngunyan simultaneous sa manlain-lain na rehiyones asin lugares digdi sa kunyan sa Pilipinas. Kana yan na oong bagyo yan. Di sige time check ko na kita Chief Tech Ramira tana sa sirkulo na kita. An oras sa bilog na Pilipinas, alas 4:27. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mahigo
Diyos makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatian. Magpadagos ang serbisyo na pinunan, pabuluson ang burabot, min kauswakan, serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na taba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Apobado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kantes da asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma, estudyante para siya ay mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan, mapasug na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang diplom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval, ang sa tuyang congressman. Albayahes ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Sige, dagdagantan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya si kumpadreng Jomar Bien, hali duman sa Premier Distrito kan Albay. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good afternoon. Salamat po rin, Pio. Good afternoon sa mga parang tabay. Ito lang naman ang mga negosyo at susunod kanto na kung ang pinasiran ka sa bago kang SSS o Social Security System
kan para parumdumon kan sa indang mga obligasyon sa indang mga empleyado paringkiyo na magbayad kan kontribusyon ang mag-ibot parte ng programa kan SSS na Raise or Relative Contribution Evaders. Ang regular na dahil pinag-iibo pa din. And kasubago, ang natarget naman indang iyo ang sarong spa o massage spa. Oh, Pamasahe yun pa din. saan? Lang ya ka. Sa tabako. Pero baka maninigan so anong nga nito? So kapasyaran mo baka duman sa Quiapo? Happy sa una? Wala yan. Bako ining so sa una. Bako ining sinauna ini. Lang ya ka. Buah. Tunay ining masad. Aha. Bako ining so sa una. So mga para masahe. Hindi man pala lamang SSS. Oh, Mario Sip man ano. Sige. Ano ba kayo ito? Mapari ang baga kay tangan pipindot. Oho. Dahil lamang nakiklaim Hirap man. Mga accident. Kung magilpukan, ano? Magilpukan baga. Tapos ang sarap ang tinuman, balido ining Labahan. Alas, dakul lang Richard dito sa Tabaco ang Past District ang day nagsusunod sa patakaran ka nito. Saka nakali-aging pagsibot ng mga may lang disyak man. Oho. Igwa pang mechanical auto care service. Rahay mo mga auto. Dahil man kayan. Tapos sa retail store. Tapos aga itong may binisita pa sila kasubagong aga sarado. Pinalikin sa kahapon. Oho. Nadali man ginaray. Restaurant sa Kaputistol. Restaurant, oho. Sabi ni Mr. Alwin Mapa kan SSS Tabaco na pagirunduman sa naini sa sainda na magbayad kayo ng obligasyon or else makakasuhan sa pagkakatayan. Iyo. Maarog sinda patuduman suka nakali baka maarog na sinda duman sa so nakakabang pagsibot pati narunduman mo na pig-challenge sa SSS. Oho. Mapapriso na sa nangyay ako. Pagdawang baga, pagdawang balik na ito. Anisal pa lang kang SSS, meron doon dumanahon rin, leparohan mo na. So, bako bang suparo-arap kang pagiging mo ka sa bako na, wala na, may abogado ng Kerry ba? So, bago Kerry ba na si Attorney Nestor Pomosedo III, ng Luzon Bicol Legal Department, ano yun ang talibot pa lang kanda, kung ano abogado, hindi parang dumlan, yung mga pisado ng dumam, ano ini, kailangan yung dumam, pasyang ka mo sa opisina. Ba't kayo nagpasyang sa opisina? Yung ang hindi bumarap ko sa bago. May abogado na, may patakot na yan. Igwa na. May warning na. Ba't kayo hindi na sunod, in 15 days, so reklamo kung isasakat na sa legal department. Ayan. Then, another 15 days, so yan na, uto na sa piskalya. Arog ka na mga pasabot nila. May nag-challenge kang nakakita pa rin. Iyo. Ano may kumbabay ka na? Ano mangyari ko? Ano kibunin ka sa ko? Kakasuwang katati ngayon, ma'am. Ganit, ipreso na sa natin. Sabi mo sa ito ni Atty. Ano ayan? Kung preso, kwatabi. Huwag na po preso kung magpapreso. Pira ngayon kang preso. Mapayag ka mang tiraray. Ano ba payag? Ano ngayon nito? Salbay. Pagka naman sa opisina, Bayad na nga ako. Wow. Yung pinakalabi mo kaya, dito tulong kang sa babae. Kang karne ata yun. Iyo. Sa following, pag-lunes, pag-lunes ka na nagkibot ka to. Pag-lunes, nainot na naman si Madam Susan Malubat. So, head chief kang SSS. Nainot mo sa opisina, nagkalat na duman. Ayosong ko na tabi, ma'am. So, Rimalaso. So, mga nakangkada ko. Kung hindi mo, papareso ka.
Mhm. Para jukman sa na. Joke man sana. Oy, sukwan. Kailangan sa dito ni na darang ko kan sa pasong maglang kang SSS. Iyo. Kailangan kaya sa boses. Tapos ako din na may pagkukulang sinda kaya magkayan sa naging dalagang kasabato ng Grace. Aha. Hindi sa siyudad ng Tobacco at yung pagkilawangan na next week magbuburot ko na sa opisina kaya sa Sud Tobacco itong pinarasiran para ayusunaan sa isang mga pagkukulang sa mga Iya. yan pa din mga kadagdag sa bareta yung Arpiantis. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Igoda dumanin ko niyan, pinag-remind sinakyadaman so ining SSS sa Tabako na massage parlor gayo ano. So mga kunyan ini talaga mga lehitimo. May naramdaman sa Vietnam Chief Tech Kramer, maribuko na nagbamasahe. Maribuko na nagmamasahe duman sa Vietnam. Bakong supig mamasahe ang nagre-rebook. So, nagmamasahe ang maribuk. Sa hampang sa nakan hotel na dinagusan mi. Chief Jimmy, maray na hapon pa day. An may isdalan pa no, so piga masahe. Maribukon ni, baga nga ikos. Piga agda ka? Nalasan man sa taga Vietnam, garing yan ni Pilipino, mauragon nga, marag nga yung performance. Umawon ka ka to? Iba man nga yan, ibawon man nga yan. Pag-uli sa kwarto, niya ko ano ba day? Puta nga yan, baga nga ikos. Malang rin. Sigan nga raw nga yan. Kanso kat pigag data ka, bo mo? Abago. Singuyin. Ay, nasinguyin. Ay, singuyin. Nalingawan ko na. Ay, hindi malas. Nakadwa ba ako dumaan? Kadwa. Ako dumaan. May inilusyonan ako. Prangkahan talaga. Kaurak ba ko na bagay? Biya akong nag-akandwa. Ayo. Nadadali ako duman. Magsarong si Mana sa nasa dumaan. So, nagdahil ka magkadali dumaan. Ay, sige. Sa mga dagdag niya itong bareta, preskong bareta ini pa day. Oh. Puga na, si Congressman Joey Salceda. Oh, yan. Kung si Sayan Sayang magiging running mate. Yan, oho. Gustong sabi yun, gobernador. Yes, oho. Ngayon, sinurpresa kong apot ka sa bago, karang na nag-abot ini sa inaugurasyon kan, groundbreaking kan sarong proyekto, yan sa Kisanglay, sa itaas kan Bukap sa Ginubatan, tayo dyan ang agri-center kan Ginubatan proyekto ni Mayor Chino Garcia. Oho. Natural, anis versus kani pagabot sa mga paghanap ki mga budget as ini tabang, iyo an versus ni Congressman Joey Salceda. Pagkaabot tolos, prenang ka ko tolos. Ano, supait butolos? Niya ko, birthday ni Presidente. Ano lamang niya ko? Oh. Binati ko ngayon si Presidenteng happy birthday. Matik. Tapos nga, Mr. President, thank you so much nga sa mga, alam na, sa mga biyaya digay. Biyaya, mehoras para sa tao. Inson na doon ko tolos niya ko, siyempre si Governor Mao. Si Diday nga yan. Yun na. So... Si Diday niya ko yan. Oho. Tugang nga ni Saldico. Tugang ni Saldico. Iyo. Konfirmasyon na yun pa dahil kanina patano official niyo nila. Dahil ko na sige. sa tayo mga tagantabay. Dahil na yun eh. Si Diday ko. Diday ko. Si Diday ko yan. Ano pangaran? Si Diday. Oy, si So, yun na pala ang official yan. Ayun na. Ayun na. Iyan si Diday tabi Chief Jimmy. Narumduman ko
akan magpasiring ako duman sa Catanduanes, ta nagadan baga sa kuyang namumuta na nanay sumama ko. Oh, ngunyan an istorya kan ta nagduman man si Gobernador Boboy kuha sa lamay ni mama. So first night, di nagkaoristoryahan kami. Ngaya piyo, uni ngayang si Diday kasabay mi ngaya pagsumpa na sa kunyan partido ni Romualdez. Iyo ngaya yan posibleng maging vice gobernador ni Congressman Joey. Konfirmado na ko niyan. Official na ba? Napot ko niya ko. Official na yan. Official na ngaya. Official na. First third sa DCGB. Para pa doble ko. Taday ko man midbidan Diday. Naram ko parida. Parehas yan. Parehas yan. Yan. Diday. Para ulit niya. Diday sana. Diday ang lulo panukaan. Nagsurumpa sinda duman kay Romualdez sa partido ni Romualdez. Yan, yung iyo. Yun na yan. Yan, the first third, mainit pa, first third sa DCGB. Ang vice gobernador ni Congressman Joey, pagdalaga niya sa pagka-gobernador, si Diday Ko, tugang ni Congressman Saldico. Yan, sige. Confirm na yan, and official na, inapot ko ka sa bago, official na yun na databi pare. Iyo, may boses pati kita ni Congressman Joey. Yan. Correct. So iba pa nga po, silent na. Silent. No comment. Kung kumpleto na siya sa linyada, igwa na baga siya sa first, second, and third. Ay ba ikaw pa, may tinarampa siya niya ko, so mga kandidato mo para ba degree sa 3rd District 4 board member, amo na, nakapuros na niya ko baga, awa mo na ngayon, pero may nabanggit siyang saro. Ano da ito? May dahil ko na kuan marit, na busy on maray, swapping o sa salidahan. Dahil ko makuan ko na rin sa arinduman sa mayor o sa board member. May swapping da. Sa mayor, sa board member o sa congressman. Basta may swapping na mangyayari. Basta na kay puan mo bagang dublyon, dakan redubli ko na, may mga kahuro na. Basta nga may sa salidahan o swapping. Sa kargong pagka. Dahil kung sa mayor, sa board member o sa congressman. Iyo ta sa kumbaga sa grupo ni Congressman Joey napapalaban sa mga salseda. Ayan, igwaning mapapalaban sa alkalde, igong mapapalaban sa board member, igong mapapalaban sa kongreso. Iyon na walat na question mark sa kaso bago. Okay, sige. And so iba pang mga hapot, dahil naman no comment na siya. Iyo, oo. Yan natabi pa ang hapot na lang si sayan magiging opisyal na kalaban ni Gobernador Joey Salceda. Yan, okay, sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, compadre Jimmy. O yan tabi first, third, and konfirmado. Enot na nadangog digdi sa DCGB, Bicol target, ang magiging katandem ni Congressman Joey comes 2025 election. Sa pagkabisi gobernador, magiging katandem niya si Diday Ko. Tugang ini ni Zaldico, Congressman Zaldico, kan ako Bicol party list. Ang istoryang yan tabi, Chief Chief Tekramir and Pading Jimmy. Nako ako ang kaito, dahil talang una na follow up pa ning prior na makaharon ni Pading Jimmy, kan lamay kan sa kuyang ina dyan sa Virac, kan nagadan baga 2 weeks ago. Nagpasiring duman si Gobernador Boboy, nagbisita man, nagsungko, uro istorya kami, nakikig nga niya ko, hayon nga si Pio, matayo no ko sa kusina, niya ko Gob, hindi iyo, istorya kami ni Boboy, nga Pio, nagsurumpa nga kami dumana kay Martina Romualdez, uro istorya, sa albay nga yaon maduman sa tugang ni Zaldico, si Diday nga ni. Naglalaog naman sa partido ni Martin Romualdez. Nagsurumpa sinda duman, mga gobernadores digdi sa Bicol na kasabay si Governor Boboy. Then sa Congressman Joey raon man duman. And iyon na ito, Chief Tekramir, naglataw na yan na itaram sa ko ni Governor Boboy, si Diday nga yang ko.
possible na magiging katandem ka ni Congressman Joey diyan ngayon sa Indus Albay. O ngunyan, iyon na tabi, na-confirmar na ni kumpadring Jimmy na nasalita sa sarong okasyon yan, kasubago pa lang sa ginubatan. May boses baga, Congressman Joey mismo, maging katanim niya, ining si Diday Ko. Yan, ano. So, apparently, kung day magliwat ang dalagan politika, tabi, tulo ang magbaralbalan kung sa tuyang paghilingon ng Maray Chief Tech Ramir, first, second, and third district puro igwaning kandidato pagka-gobernador. Although si Congressman Joey baga tubo yan na third district, ano, pero digdi na sa second district nag-star haloy ng panahon. For all legal intents and purposes, digdi siya nakarehistro nga ni sa second district. Pero tubong third district yan. Ngunyan, ining sa first district, Lagman. Si Governor Attorney Grex Lagman. And then kung dumiretso si dating Governor Noel, second district, ano? Pero may tubong third district man. So well represented. Magbabarang-bangan ang mga initabi Chief Tech Ramir, ha? Yan, puro ini powerhouse sa kargong pagka-gobernador. Si Congressman Joey baga, sige na ang libot man sa first district, lalo na sa third district, magiging sa second district, ano. So yan na, ang tandem, kumpleto na ang slate ni Congressman Joey. Diyan sa pagka-gobernador, gobernador siya, si Diday na ang vice-gobernador, then igwa na siyang pinagngaraраnan na mga board members na makakasabay niya. Digdi sa second district, si Iggy Ohano, si Attorney Melissa Abadeza, iyan sunarumduman ko sana. Diyan sa third district, igwa ning Arandia, igwa ning Ribaya, yan, tabi, nagka-oro ng bitanaan. Then sa iba man sa first district. Basta kompleto na. Ano, kunyang ko susugong ko naman mga nuarin, tahararom na kayo sa impormasyon dahil na makukuapa ngunyan at the very least. Ano? Sige, maray na hapon tabi sa imo, Don Ramon Regino. Uyogon mo an. Si Don Ramon Regino nakaantabay. Hayang katabi, Papa Mon. Sabi ni Papa Mon, nainggit naman ako sa imo, Papa Pio. Duman sa Vietnam, Papa Mon, maribukon ang mga Vietnamese. Maribukon mga Vietnamese, tabi Chief Tech Ramir. Yan. Capitol, yugon mo. Yaong kapalan sa Capitol, tabi Don Ramon Regino. Yan. Utosan na ito, Chief Tech Ramir, sampang kan hotel mi. So, massage parlor. Yan. Karomate ko si kumpadring Jimmy. Tigagda ko si Pading Jimmy, abo. Di ako sa nasunag baba. Yan. Sa Singapore, Chief Tech Ramir, istorya ko sa imo oper. Singapore yan. Singapore. Yan. Sa Korea. Sa Korea. Yan, tabi. Pwerte man doon. Ano? Sa Singapore, Chief Tech Ramir, ang dudumanon mo, harong. Tunay iyan. Si Madam Rose nagrahay din. Nagburde ni... Oy, belated happy birthday, Madam Rose. Oy, salamat sa pagbate. Dakulon so auto diri nakaparada sa among kapuno birthday ko. Nata ito. Dahil dibitiga ay construction sa tubangan. Kaya mo. Siyempre, yung mga auto ay mga construction. No barang suborde? Di ba ganun dingod ko naman mga sa politika, di? Iyo naman baga. Sige, bagay naman diya nagarelista, rak pa nga ni. Basta. Oy, mag-apis ang mga guran nga, nay. Apis ang mga ganan. Interesado ng kandila. Uni, baga nagkikibo akong kandila. Mga kandila? Iyo, mga kandila. Sige, maraya.
Mayo pa man ang eleksyon. Miyo. Kandila na na. Ay nangunyan si Jiangsu chef. Ay, mauli ito mo niya na October 1. Oo, sige bagang kunhali naman sa Alaska. October 1, iyo, Japan na sindangon yan. Paikot-ikot na lang silang Japan. Maray. Sige. Tapos mga kunyang kayan, October 1 siguro umaaga, maabot na iyan. Madali na pala. Iyo. Okay. Kumusta ka? O ni matapos ng programa, malas 5 na baga, 2 minutos sa Iyo, sana. mabarita ka na naman. Sige. Sige, salamat. Sige, kumusta na lang. Iyo, bye-bye. Opo, salamat. Okay, si Madam Rose Grida. Yan. Sa pangaran po kang bilog na puwersa, kami po naglalaom na natawan naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mga makakaya sa pagikan informasyon kalinganasin iba pa sa programang Bicol Target. Viva Señor Santo Cristo! Viva la Virgen! Viva Señor Divino Rostro! Happy weekend! Nadagog